Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Keu bandum bansa Aceh nyang na di luwa nanggroe. Alhamdulillah, alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Ateueh nan Majlis GAM Pusat, kamoe meukheun seulamat meunyambot thon barô Hijrah 1444. Seumoga Allah neubri keu geutanyoe bandum beureukat, panyang umu, mudah rezeki, dan hase cita-cita geutanyoe lagée nyang tanyoe maksud bak tapeubuet buet suci nyoe. Saleuem horeumat kamoe ateueh ureuëng droeneueh nyang na di nanggroe dan ateueh rhueng dunia bandum deungon lafai, "Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh."